Plemex! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina! Intra na sa Escaramuza! Hi! May nagkatok na kon pera dyan. Hindi kaya si Kuya Jun? Oy, pero kulibat ko Kuya Jun, igwa naman ang gadki, nag-aarabot daangon yan. Nag-aarabot sa mga maboto, ngunyan na papaabot na May 12 election. Kulibat ko Kuya Jun, dumanda sa 3rd district, may nag-aabot ng sanggatos. Gari para board member ito. Tapos may 50. Sa 1st district Iguaman tig si 50. Pero sabi ni Attorney Vala sa Kasubago, may number siya na tigtaw sa kuya kung pera na sa mga napadarhanin danin show cause order. Pero wala nga ya kaayan digding niya na nagrereklamo sa probinsya kan Albay. Tinaon sa imo so duman po sa mga pabarya. Hanapon lang po nindo si Kuya Jun Napoles. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya. Lunes po ngunyan. Mayo 5, 2025. Day ka mo magngalas ko na nakataltag ngunyan an sa tuyang mga kapulisan digdi sa tuyang palibot. Early morning pa sa nakasubago. Dahilan po tigdararana itong mga automated counting machine sa mga eskwelahan. Kung saan po umaboto ang mga botante sa Mayo 12. Hali ako dyan kasubago sa may parte Kanrawis. Pigpa-testing sa mga niraong duman, mga individual na interesadong magbalo kung paano ang pag-shade kay itong sa mga balot na nagagamiton, paano ang pagsalang duman sa bagong system na gagamiton itong ACM. And syempre, tig-check duman sa magiging proseso, tig-check sa mga ACM kung may mga aberya, and then gabusman functional, wala man ni na napabareta, wala ni napaabot kay RD Valesa. Nakaipuhan pong salidahan dahil nga nito nagkaigwanin malfunction. Sabi ni Sir Andy Marbella kan Task Force kayo sa Takasubago early morning at abundoy ni si Sir Andy 6:48. Nagpapadara na sa kuya ni na mga letrato, niyaon siya dyan sa Comelec Legazpi, kaibahan si Attorney Connie Del Castillo, tanganing maghatod kan mga ACM sa man iba-ibang eskwelahan digdi sa 70 barangay sa Legazpi. Apera pa yan duman sa Duwang Mall, ang Ayala Malls, and then SM City Legazpi, na magkakaiga po ni mall voting para duman sa mga residentes kan Barangay Kapantawan and then Barangay Lapu-Lapu. Swerte daw ka ni Kuya Jun na duwang barangay na ini. Day ka na mauuranan, day ka pa maiinitan, presko pa ang lugar. Fully air-conditioned sa indang venues. Kasi yun nga lang, ang pakiuron po kan manihamiento kan duwang mall na iyan, duman sa mga botante. Siyempre, day pa man, malawag ka dyan Kuya Jun, day pa man, mall hours, dahil lang as early as 5 a.m. baga, tigutugutan ng magboto, itong sa mga padaba tang senior citizen, person with disability,
mga pregnant women and iba pang nasa vulnerable sector. And pakiuron lang ninda Kuya Jun. Syempre, malawg ka po dyan. Dahil nanggad magdot-dot nin, mga gamit mga nasa mall. Maray na pagkauto kay Ma'am Brenda Bayona Luxi. Yan po siya digdi. Tigiling ni Ma'am Brenda po gayud sukulay ko kung nag-itom na ako. Dahil so hi po, Ma'am. Thank you po, Ma'am. Yan po digdian sa muyang boss, big boss. Ma'am Brenda Bayona Luxi. Nasa si Ma'am, nasa inspection na kan mga dapat na, actually kan Saturday pa, nagkaigwa naman po kami meeting para sa gigibuho na coverage po kan DCGB as early as 4 a.m. Kuya John. Isang sign on ay si Kuya Ramir. Si Kuya Ramir ang sign on. Maray sa ini si Jerome Kuya John. Niya unsa na digdi. Ako mo problema kani kung paano ako mababa hali sa southern part kan Legazpi. Kasi syempre Kuya John, digdi ako maturog. Abo ko digdi tabaad may magtuwal-tuwal kinagahan or logs gabos. After na gayud Kuya John. Kay punan ko munang i-secure sa kuyang area digdita syempre before 5 a.m. ko yan Kuya June. Anong 2 bottles times 2? Maluya kong 2 bottles. As early as 5 a.m. so mga senior citizen ta kayan magpipirilya na po tanganing syempre day man sapar ninda so grabing init. Pero aside ka iyan, picture man ka na commission on election na maski matapos na itong early voting na 5 to 7 a.m. Tatawan man po gararainin prioridad itong mga senior citizen tang makaboto. Maray na pagkauto kay Ma'am Elizabeth, sabi na maray na udto tabi Miss Angel watching from Lower Binugsakan. Ay kulibat ko po palaan, may tigsandig di Land Transportation Office Legazpi. Sabi digdi baka da kailangan ng list itong mga TODA plates baga kaso bagong aga hali ako dyan sa LCC Event Center para po sa distribution kay itong mga plaka mga tricycle drivers and operators. Sabi ni Ma'am Connie Peñaflor, District Office Chief kan LTO Legazpi, sagod lang sintang alas 5 nin pagkahapon dyan sa mall na iyan, tanganing maghalat kay ito pong mga tagsadiri kan mga plaka. Itong may mga backlog po baga, mga dai pa nagkaka-releasean kan mga plaka po ninda. Just in case na may nahiling pundong na post duman sa indong sa Facebook page kan LTO Legazpi. Paki-check po kan sa indong mga pangaran, tatiba available na sa indong mga plate numbers. Pero kung dai man kamong makahabol po dyan sa venue sa LCC Event Center 1, LCC Event Center, pwede ka mong magpasiring sa opisina po kang LTO, dyan lang iyan sa may parte kan Victory Village. Harani lang po sa Embarcadero de Legazpi. Kung day man masyadong Facebook, si tatay, si lolo, si tito, and day man nahiling niya kang pamangkin na available na po pala nga sa plaka po nindo. Pwede po indong bisikutahon, kuwaon po yan dyan sa indang opisina. Magdara lang po kamo ni na photocopy kan sa indong official receipt and then certificate of registration and then syempre ipa-photocopy naman po ang sa indong valid ID. Pero kasubago, bako nga ni Kuya Jun Ruso ubaga, imagine 625 po na mga plaka ang didistribute dyan. Madalion lang panag-abot ka duman, hahaga dun sa imo itong dokumentos ORCR tapos valid ID. Tapos hahanapon na yung dumantaya ang duman mga 5 or anong na boxes ito sa likod. Hahanapon na duman sa plate number po nindo. Tapos mahalat ka lang kinagkaperang minutos, tapos mapirma ka lang duman. Maitataon na po, marireceive na po nindo itong plaka. Sabi ni Ma'am Peñaflor, initial pa lang pangayayan na aktibidad midigdi.
May naka-schedule ngayon kami kaan sa mga masunod na aldaw sa may parte kan Daraga, sa Kamalig, and then sa iba pang lugar na sakop ninda. Pero, enot ka iyan, so LTO Bicol, Regional Office Number 5, nagkaigwa na po ni na distribution kan parehong mga plaka. Kan nakalihis na simana, dyan po sa may parte kan probinsya kan Sorsogon. And then, nasa 700 na mga tricycle plates ang naitao po dyan sa may parte kan Sorsogon City. Ginibuan aktibidad po sa Sorsogon City Hall. And then, sabi ka bago ni bagong Regional Director Edgar Alan Castillejos. Parte da po yan kang commitment ninda sa LTO, sa pangyanat kan sa inang sekretaryo, si Secretary Vince Dizon, na ma-address, masimbagan po itong backlogs kan mga plate numbers digdi po sa satuyang palibot. Bagong assume kaya Kuya Jun si RD Castillejos. Gusto ko tang haputon kung digdi sa Bicol region, perang mga backlogs, perang plaka ba ang day paninda na itatao. Kaso sabi niya, bisitaon ko na lang Kuya John, siya duman sa iyang opisina, tamahapot pa siya kan detalye. And thank you so much sa 5 taon na serbisyo ni RD Francisco Ranches Jr. Kanakalihis na Biyernes kaya ginibo po so turnover ceremony dyan sa sarong hotel sa Sentro kan Legazpi. And then, si Sir Castillejos na ang bagong Regional Director kang LTO Bicol. So, amigo ta, na Assistant Regional Director, si Sir Vincent Nato, mantenido sa iyang posisyon. Ighalat ko kaso bagong magpasiring duman, ay naman daw si ARD. Ayan hanggang lang po alas 5 nin pagkahapon. Iyan po na release dyan sa may parte kan digdikan LCC Event Center po. Antabayan nindo ang pagkuha dyan tigrarani na po kan LTO Bicol, kan sa indang mga district offices, an sa indang mga serbisyo sa publiko. Mala nga ni igwa na po ni mga free theoretical driving course na ipigtatao. Kung makuha ka kaiyan sa sa private, medyo makantidad. And then kasubago, sabi ni RD Castillejos, saro sa mga pigbabantayan ninda, ito pong syempre, masiguro po na ang kada mga drivers, ang igwa po ni magakanigong lisensya, and at the same time, dapat wala po nin impluensya nin alak o illegal na droga. Baka edit nang unin Kuya Jun lakaw-lakaw, mas nga ibaga nagahalat ka dyan sa tinampo. So mga insidente na ang pinaka-ultimo duman sa naiya, 2 persona ang nagadan, sarong 28 years old, tapos sarong 5 years old na aki. Kaya bagaan ang pangapudo na kasubago ka na sekretaryo, nagpotob sindanin panibagong guidelines itong mga POV drivers, ang required na po na magpairarom sa drug test regularly. Tanganing masiguro na syempre, ang gabos po na nagbabiyahe dyan sa tuyang palibot, ang wara nin impluensya nin illegal na droga. And dapat, ang mga POV drivers daan na nagbabiyahe nin sobra sa anong na oras, ang dapat mananggan, igwa nin reliever. Igwa mo ba talaga dapat Kuya John, diba? Pag mapaglalo na medyo halawig na biyahe, masingan ibaga pagharani lang ang biyahe, dapat talaga may kaibahan ka na pwedeng mag-reliever. Naramdaman ko Kuya John sa istorya dyan sa mga friends dyan sa Legazpi PNP. So, maringan ni Kuya John, nasalidahan pa man sa may parte kan Kamalig. Pag abot tigdi sa laog kan Legazpi, nakakomitira sindaki violation, naglaog sa linya na dapat daiman nindang laogan. Itong may lugar kung dapat po dapat agihan kan mga bus. Kantig pukaw na tanasita kan PSO.
duman kuya dyan na arama na gadana pala. It's either, ang sabi kaya duman, may kapamilya, may dating nadapo itong hela. Tapos, sabi pa digdi, ang orden kang LTO, Department of Transportation, ipuan, istriktong pagkakaigwanin driver's education. Ta syempre, para masiguro taan kaligtasan, kan mga road users ta, digdi po sa satuyang palibot. And of course, grabe pa po ang inat kan panahon ngunyan. Day po tabi makalingaw na siguro ho na pagmahali sa haro, magmapasiring po sa mga dagat, sa mga resorts, mag-atindir ki mga pagteripon, magduman sa leader, tanganing hapoton ko nakalista. Dapat po, siguraduhon mo na nindo na wala po ni nakasaksak na mga appliances sa indong mga saksakan, sa indong mga residensya. Posible, wala nin pipiling oras, wala pipiling panahon, estado sa buhay, an mga pangyayari nin sulod. Maraysa na nga ni kasubago, wala man kuya dun ki nakulugan, and safe man, may nagkakaturog da duman kuya dun kasi under renovation pala itong dating talyer, dyan sa Purok 6, kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Nagrespondi ka subago su tulong fire truck kan BFP Legazpi, and igwaman ki hali sa su Chinese volunteer mga firemen hali sa Chinese community, nagtarabang po sila dyan na magresponde. Pero yun nga niyan, sa initial tang informasyon kasubago, ano naman, sabi ni sir, far out upon arrival tabi ma'am. And then syempre, paragos pa nilang iimbestigaran kung ano po talaga ang kausa kay itong sulo na ito. Pero basado duman sa nakauron kung tag sa dirikan na ito nga ning su edifisyo, structural da ito, pero depende kaya sa mga gamit kung ma-identify ito kung anong klaseng building. Sabi kang tag sa diri si Mr. Toledo, posible nga yan na dahil nga sa nawalat ngayang nakasaksak, dyan nga sa samuyang dyan sa linya kan kuryente. Posible nga yan nga ang pinuunan kan kalayo. Sadit lang itong spasyong ito na medyo nagka-experience nin danyo. Pero ang good news dahil ang taday man ini naka-afektar sa pagtaraning ta medyo madistansya man, at the same time salbado man po na nakahali, naging marikmata, maikmat su niyaon po duman na nagbabantay, nag-i-stay. Maray na pagkauto kay Ma'am Marilyn Montino Calios, kay Ma'am Elizabeth, kay Sir Francis Yasol, and then kay Rosa Camila Balingkit. Kagayon naman kang pangaran kay dating intern ta. Mga kaibahan mi po yan sa special coverage kan DCGB po para sa election 2025. Ang Desisyon Bicol 2025. Kaya duman sa mga ngunyan pa sana, maggibo na kamunin mga listahan kung sisayan sa inyong iboboto para pag-abot ka na voting day sa election mismo on the next day iyan, May 12, aram na nindo kung sisay po ang mga pangaran na shadan po nindo duman sa inyong mga balota. Tapos, syempre, bawal po ang pagpicture sa laog kan mga voting precincts. Bawal ang pagdaranin anuman na bagay. Lalo ito sa kuya doon na so gagamit baga sa marker. Baad makalingaw ka mo. Pag una nindo sa indo na sa marker ha. Iwawalat po tabi yan sa loob ng presinto dahil ang gagamiton pa iyan kan mga masunod na botante. And siniguro man kan Comelec Bicol ang integridad kan gigibuhon na eleksyon sa Mayo 12. Wala ngayon yung mangyayari ngayang dayaan. Dahil pinag-adalanin marhay itong sistema na gagamiton, and at the same time, magiging proseso. Itong mga ACMs ngunya na idinara sa eskwelahan, pag winalat na ito dyan kan election officers, may nakataltag na po dyan ng mga kapulisan.
Katuwang po ang Armed Forces of the Philippines. Ano pa ba? May Philippine Army. And then, syempre, burubang ginain ko yun. May nagpapatrolya na. Arugan ang indikasyon duman sa muya sa barangay mi. Mamati mo yan ko yun. Pagbanggi, may relakaw, nagaparabarato kan aya. Pag sinirip mo, mga friends ta from the government forces. Maray na pag-go to sa Ravvax Animal Bite Center, Ma'am Tet, thank you so much po permi, and maray na hapon po sa Indo dyan, and di ko sure kung bukas po kung bukas ang Ravvax sa election day. May naghahapot pala ni Ma'am Tet, haputin ko daw ika. Tontod, i-message ta ka po. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Jun Napoles. Sa IT, yan po dyan si Jerome Nico Martinez. Pero nasa pag-meeting sindangon yan. Para man po sa magiging, sa system, nagagamito nagdikandi si GB para sa pagtali. Kan mga boto na po kan mga kandidato para po sa papaharaning eleksyon sa Mayo 12. Ako po ang sadong nakaibahan ko na pag-gawd to. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta ang DZGB